Pōkinikini ana ngā apataki hākinakina o te motu i te kaha kirihaunga mai o ō tātou kapa me ā tātou kaipara i ngā rangi whakatā nei. Anei rā te whakarāpopototanga. He piro ringa pā. Great delivery and there's the goal! Appeals for handball, Liam Reddy is absolutely furious! Engari, ahakoa ngā pūreitanga anō, Kāore ngā kaiwawao i aro ake. Well, that is a pity. Ahakoa te maha o te motu whānui e whanga ana kia eke ngā Phoenix ki te taumata, kāore i tutuki. Ko te kaute mutunga, 4-2. Kāti, ka pēhea ngā Warriors? Hei tā mātou matakite. Koinei tāku, i ngā wā katoa ka hāngai tonu ahau ki te kapa Warriors. I te tīmatanga, te āhua nei ka eke ki tāna matakite. Maloney, cross field for Manu Vatuvei, who stole out of the hands of Tomei. Engari, kei roto i ngā nepenepe o te tīma Titans a Preston Campbell me Scott Prince, kāore e roa, Kei raro e putu ana. 24 ki te 18 ki ngā Titans. Hei te wiki e heke mai nei ka tūtaki ki ngā Sharks ki te wā kāinga. He pērā tonu ngā kapa whutupōro, i karikaria ngā hauāwhiowhio e ngā Stormers, pērā hoki ngā Highlanders. Ā, ko Valerie Vili hoki kua pāngia e te hakihaki o te hinganga. Tōna rekoata mō ngā wikitōria Tauātanga, 28, kua whati. Ahakoa ngā hinganga maha, he wiki anō a tērā wiki. Heta Gardner, Te Karere. Mōhio tonu au ka hinga ngā tama toa me te Phoenix engari anō a Vili ohorere au i tēnā.